Unamandla wokwenza nantoni na engenzeka ebantwini. Ngokholo shall just live by faith. Nokuphila ngokholo. Iriski le nto sikuyo sisi. Yabona le nto sikuyo? Iriski enzima. Into yoba ume efemelini yakho uthi ndiphumile kumasiko. Iriski, thatha iriski. Ifemeli yakho idisone ukulahle. Uthatha iriski. You need faith. Accelerated faith. You need a bold faith. Indoda eyayikhomanda iphethe amajoni uma uJesu ehlula kwesi sixeko, le ndoda igulelwe ngumntwana. Yavuka naye uJesu ehamba kule ndawo, kodwa yaya sisive njengoluntu lonke, yapresenta ingxaki yayo. Jesu, ndiyakulela. UYesu ukhwatha abafundi, ndima namntu omkhulu emhlabeni, mhlawumbi singalalisa kwakhe. Babengenandawo yokulala, babengenandawo yokudla. Uthi jonga nina, nanku umntu omkhulu, mhlawumbi.